Labelnya beranak. Dia tukang label dang nih. Kalau anda tukang protes. Tadi kagak mau protes sialan. Ayo. Benar. Ini benar. apa Pak? Gitu apa? Tanya Wok. Jalan. Saya quality gitu, peneliti. Mulu gitu. Komplain mulu. Gua mah timbang anu ki. Ki. Komplain deh Kong ya. Komplain. Nah, itu Ketimbang tadi diambil lagi ya? gambar bernyak gitu. Lu kagak Ini bisa komplain. dikomplain gitu. Aduh, Iya. buset. Kadang-kadang lu emang sekongkol. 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 Benar sih bewok. Eh, tongkol kali ki ah. Nah, tadi mah gambar bernyak kayak gitu suruh foto. Yang anunya tuh bagusnya, nggak ada bagusnya, Wok. Dipotong-potong. Suruh foto baik. Orang dikir baru. Buset, udah cakepan gitu, boleh lu ngelukis. Iya. Kagak mau protes pisan kadang-kadang. Politik ya. Pelit. Katanya sebut Kadang-kadang pelit. si bewok gitu Ki. Emang kerja sama sama bewok. Gope-gope kali Ki bisa ya. Bisa jadi. Bisa jadi. Gope. Pecah bahasa ya. Iya. Ayo ayo. Lu jangan kemana-mana, Wok. Nah. Gua mau orang ngerti. Gua ada di kantong lu nih. Gua nggak ngerti dah. Udah, udah tenang. Nggak ngerti pokoknya gua mah. Harus ada dapet kayak gua mah. Rokoknya apa, Ki? Yang penting tahu aja. Iya. Gua mah ya gitunya mah asal udah dapet kayak diem Bok gua mah. Rokoknya apa? Buruan Kasih rokoknya apa nih? Ya rokok mah biasa, kretek gua mah, Bok. Kerja sama. Ntar ngumpet lagi lu, alasan lagi. Yalah, bisa banget biasanya emang begitu, Bok. Gua udah permainan ya. Iya. Kucing-kucingan mulu. Kadang-kadang benar si bewok. Jadi gimana Ki sekarang lembur nggak ini atau langsung pulang? Hah? Lembur apa langsung pulang? Nih, ini Pak Benny ditulis kagak ini? Iya lemburan ini. Ya Beben ini. Ah, enggak dicolek. Colek kagak? Nggak dicolek lu Artinya sih nggak punya HP. Ntar beli HP Ki, gajian Ki. Gua kreditor dikasih. Duitnya ke siapa masa nggak dikasih? Lah sama tukang HP orang dikasih. Buset. Kagak tahu dia Ki. Eh, padahal mau gua ya iyalah iyalah. Tiba Orang HP. bisa ngomong dong tukang HP. Baru HP ya? Iya. Tibang HP. Mobil aja gua beli ya. Lah iyalah. Udah jangan nganyuk Ki, jangan ngutang, cash aja beli. Wadon aja masih bisa gua beli. Buset. Itu wadon. Iya. Wadon. Biar nanti bisa video call sama Wadon Ki. Hah? WA-an sama Wadon. Buset jadi tenar. Buset. Jadi tenar. Iya, masuk ke televisi kita. Repot. Repot ya, benar Iya. Ki. Repot kita kalau masuk televisi kita. Televisi. Buset deh. Pertanyaannya banyak gua beli. Ya apa kan jadi ntar jadi tenar terkenal Ki. Ah, buset. Ya, orang terkenal mau enak nggak bisa tidur. Tuh. Masih tidur ya? Iya. Nggak bisa ngempok-ngempok. Iya, nggak bisa ngempok-ngempok. Giliran kita ngempok, panggilin. Kita ngempok, panggilin. Buset, baru buka celana Ki ya? Iya. Tanggung nih yang beberapa orang sakit. Aduh. Besok mau PDP biar beneran ah. Colok-colok gitu. Saya yang nyolok dah. Waduh. Dibayar sejuta ya? Ya, terbocah kita kasih tahu. Aki-aki nyolok kita bayar gitu, aki-aki gitu. Bener-bener. Iya. Ketimbang colok-colok begitu. Iya, iyalah. Gue nyuntik ya bisa, nyuntik ayam, nyuntik kambing gue kita suntikin. Yang penting asal ada obatnya. Ketimbang nyolok sejuta. Dong dong. Aduh, orang waras gitu. Iya. Wahi, wahi, bu, coba dicolok lagi dong, bu. Aduh. Iya. Kadang-kadang kita pinter-pinter bego dong. Nah, makanya. Jadi dicolok-colok ya. Iya. Lah pinter-pinter bego dong kita dong. Kita yang dicolok, kita yang sakit, kita yang ngeluarin duit. Kan kita bego itu dong. Gimana kata pinternya kita dong? Di mana lebah pinter itu ya? Nah, kecuali kita dicolok tuh, kita dapat duit dong. Ini bayar berarti kita pinter. Dua colok kan sejuta dong. Tuh. Ini berapa orang Ki? Gope-gope itu Ki. Lima ya? Berarti tenggorokan gope, Lah, hidung 10 kali gope. nyolok dong. 5 juta dong. Tapi buka begitu Ki, usaha begitu Ki, lumayan tuh. Iya. Cepet kaya. Itu dia yang nyari labelnya gue susah. Oh iya, nyari labelnya ya. Iya, labelnya susah. Dadang besok dang bikin label dang. Bikin Kita bikin. Dari apa? Dari pelat, pelat berapa? Pelat kita ada, stainless ada. Kita bikin. Udah danta itu pelat tuh nih, Mas. Danta dang. Bikin yang lebih bagus. Banyak doang. Kata COVID dang. Dokter juga nggak tahu obatnya. Tuh, kita diolonin kadang-kadang dang, tua-tua. Bingung dang. Kata COVID ya, Sampai sekarang belum ada obatnya katanya Ki. obatnya nggak ada. Suruh tes ya nanti. Iya, suruh tes sembuh. Kagak. Ya ibaratnya obatnya mana? Kata COVID, ntar nunggu hasil. Kadang-kadang tua kita bohong bener lah sama dokter. Alah. Kita mah dicolok nungguin ya. Grande mah Nungguin, kita udah kayak sapi ompong. Nah dia nyolok enak banget berapa juta tuh Ki, satu orang satu hari. Lah tukang es mah ngetok dulu. Anu dulu ngocek dulu, meret dulu. Cuman goceng dah. Tukang es. Jadi bang nyolok dua kali nyolok sejuta. Sedih kalau diceritain lo ya. Lidah. Sedih. Sedih ya. Itu buat cerita ke anak cucu ya Ki ya. Iya. Kita dicolok itu. Makanya dang sekolah biar pinter. Iya, Jangan Bang. apa dibohong-bohongin kita. Oh, berarti Aki dibohongin gitu. Nggak Bohongin. Berarti nggak pintar dulunya. Nggak pinter kita, Oh. masih tolol kita dibohong-bohongin. Oh, Katanya kita kena virus. Kita nungguin hasil lab. iya. Lab mana tahu labnya? Kita gua rasa mah lab jalanan. Ternyata bener di luar pakai tenda doang ya. Lah, Nah, iya. udah kayak pernikahan Ki ya. Lah, iyalah. Satenya mah. Udah begitu kita bayar istilahnya sejuta, kita udah kayak anjing anu, ya anjing helder di luar. Udah. Pak duduk, udah, lu suruh duduk. Terus? Nah, nggak hormat banget. Terus kagak ada satenya lagi, ke Udah. tendanya ada. Buset, kalau kita nongkrong mah di itu lecehan. Tadi itu duit Anu, jangan duit sejuta kalau kita beliin es kelapa semua tadi itu ya. Buset, kita borong dong itu. Semobil. Lah. 5 juta tadi Ki, 5 juta. Kagak dikasih makan lagi Ki ya. Apa satu timbang 3.000 dong. Iya. Tadi 3.000 itu. semobil bak baru berapa sejuta? Berarti kita borong 300.000. borong ke kios-kiosnya berarti ya. Oke, kios-kios kita angkut. Mana kagak dikasih makan Ki ya. Ya, orang kasih makan mah kita perut lapar. Tekor kita kadang-kadang. Luar bandar. Tekor segala-galanya dong kita dong. Tekor ya. Bohong-bohongin di on bener kita dah. Aki Tua kita Tuh, tolol kita. itu ojek jemput lu Ki. Mana? Itu depan gerbang. Sedih itu. Ya. Udah ada yang jemput lu mah hebat ya. Wah iya Ki Haji tuh. Berhubung udah nyampe Ki. Iya. Salam-salam dulu gak tuh Apa? ke itu. Salam buat Lu kalau kurang colokan ntar gue nyolok. Udah dari Kong Jia tuh. Iya. Kalau kurang colokan ntar gue colok. Kalau kurang panjang pakai bambu. Gue bayar, gue tekor. Berarti judulnya apa judulnya? Ya. Judulnya apa dong? Lab. Lem lain. Lem colok-colok gak jelas gitu. Iya, colok-colok apa? Orang danta itu ya. Iya. Kalau pokoknya lu belajar anu aja dulu ngilik anu lubang lindung. Masih jago nyoloknya ya. Iya masih jago coloknya. Nyari lubang lindung dulu dah.